binagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. As ako mamakan ka. Ti Diyos awawisen na tayo, asumurot iti dalan na, ti linteg na, ti panagayat, tapno agranyag tayo met iti imatang na. Dalusan tayo ngurod ti puso tayo, isurot tayo tinakem, panunot ken puso tayo ken kuana. Tapno ngarod maikari tayo makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkonpisarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, imbilin mo adenggen mi ti ayayatem nga anak mo, taraonam kad dagiti kararwami kadagiti pannorsorom, tapno kalpasan ti panangdalos mo kada kami, ken ti panangted mo iti nailangitan asirib, maparagsakan kamto amang buybuya itadayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti Henesis. Inruar ti Apo ni Abram ket kinunana. Tumangad ka ket padasem abilangin dagiti bituen. Kastanto ti kaadu dagiti kapututam. Nagtalek ni Abram iti Apo, ket gapu iti daytoy, naiayo ken kuana ti Apo, ket inawat na akas na linteg ni Abram. Kalpasan na, kinuna ti Apo ken kuana. Siak ti Apo anang iruwar ken ka iti Ur, ijay Babilonia, tapno ited ko at agikwaem daytoy adaga. Ngem kinuna ni Abram, O Apo Diyos, kasano ang maamuak akukwak daytoy adaga? Insungbat na, yegannak iti baka, kalding, kalakyan a karnero, talo atawen ti tunggal maysa kalapati ken maysa apagaw.
Indatag ni Abram dagiti animal iti Dios. Pinartina ginudwa dagitoy sana inintar iti dua a batog. Ngem di na ginudwa ti kalapati ken ti pagaw. Nagdisso dagiti agila kadagiti bangkay dagiti animal, ngem binugaw na ida. Idilumnek ti init, immapay kini Abram ti nairot at turog, nariknana ti panagbuteng ken panagamak. Idi nakalneken ti init ket nasipngeten, pagamuan ada nagparang o mas asok abanga, ken sumsumged nga aluten, ket limasat iti nagbaetan dagiti nagudwa-gudwa nga animal. Iti daytamet lang aldaw, nakitulag ti Apo ken ni Abram ket kinunana. Ikarik nga ited ko iti kapututam amin a daytoy adaga, manipod iti beddeng ti Ehipto, agingga iti karayan Eufrates. Ti sao ti Apo. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko, siya sino ti kabuteng ko. Ti Apo ti sariked-ked ti biag ko, siya sino ti kaamak ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Denggendak kadi o Apo no umawagak ken ka, ipangagnak kuma ket mga asika. Idi kinunam, umay kayo kanyak, umayak o Apo dinak kadi lemangan kinunak. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Dinak kadi ilemengan, dinak kadi kaunget, di mo kadi papanawen ti adipen mo. Sika ti tumulong kanyak, dinak panawan, dinak baybayan, o Diyos asalakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Mamatiak abayat ti panagbiag ko, makitak to ti kinaimbag ti Apo kadagiti tattao. Agtalek ka iti Apo, mamati ka, ket di mo pukawen tinamnamam. Wen agtalek ka iti Apo. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Daytoy maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti Filipos. Baliwan to ni Jesus daytoy nakapoy ken matay abagi tayo. Pagbalinen nanto akas iti nagloryaan abagina. Itultuloy yu kakabsat ko ti tumulad kanyak. Nang ipakita kami iti naimbag a pagtuladan yu. Tuladan yu met ngarud dagiti sumurot iti daytoy. Namin adu nga imbagak daytoy kada kayo ket ita, ibagak manen abuyugen dagiti lulwa. Addu dagiti agbalin akabusor iti papatay ni Kristo iti krus gapu ti panagbiagda. Agtungpal danto ijay inferno. Diyos da ngamin ti gartem ti bagida. Pagpalangguad da dagiti rebbengda kuma ket di nga ibain, ket dagiti laeng na ilubungan abambanag ti pampanunuten da. Ngem da tayo, makipagili tayo sa dilangit, ket sigagagar tayo nga agururay iti yaay ti mangisalakan kada tayo nga aggapu sa dilangit ani Apo Hesukristo. Baliwan nanto daytoy nakapoy ken matay abagi tayo. Pagbalinen nanto akas iti nagloryaan abagina, babaen iti isumet lang apan nakabalin a mamaturay ken kuana iti amin a banag. Kakabsat ko, napateg kayo kanyak, ket mailiwak kada kayo. Da kayo iti ragsak ko, da kayo ti balangat ko. Isut gapuna ay ayatek a kakabsat ko, nga agtalinaed kayo as iti tibker, iti panagbiag tayo iti Apo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Paday
dagan mo. Ti Apo at ako kada kayo. Kasa kumamet kan. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka o Apo. Inkuyog ni Jesus da Pedro, Juan ken Santiago, ket simmang at da iti bantay, tapno agkararag. Idi agkarkararag nagbaliw tilangana, ket makasisirap ti pudaw dagiti pagan-anay na. Pagamuan at dadwa alalaki ang makisasa o kenkwana, da Moises ken Elias. Nagparangda si dadayag ang makisarsarita ken Jesus, maipapandi asidigan a panagtongpal na iti panggep ti Diyos, babaan ti papatay na ijay Jerusalem. Nargaan idi titulog, turog ni Pedro ken dagiti kakadwana, ngem idi makariingda, nakita da ti dayag ni Jesus ken dagiti dua nga lalaki, nga agtaktak der iti abay na. Idi pumampanawen dagiti dua iti ayan ni Jesus, kinuna ni Pedro ken kuana, Maestro, nagsaya atin ti kaadda tayo ditoy. Mangaramid kami ket di iti tallo akalapaw. Maysa para ken ka, maysa para ken Moises, ken maysa para ken Elias. Di na ammo idi ti sasawen na. Madamapay lang agsasao idi agparang ti ulep anang linong kadakwada. Ket nagboteng dagiti adalan, idi kumutan ida ti ulep. At datimek anaggapo iti ulep anagkuna. Daytoy ti anak ko a pinilik, dumngeg kayo kenkwana. Idi agpukawen ti timek nilaengen Jesus ti adda. Nagulimek dagiti adalan, ket awan nang ibagbagaan da idi ti anyaman a nakita da. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka o Kristo. Good morning. Datayo amin, kayat tayo ti agbaliw. Ti ebanghelyo tayo, nagbaliw tilangan ni Apo Isos iji bantay tabor. Bantay tabor ti awag na dito nga bantay. Iti maikadwa ay maibasa, imbaga ni San Pablo, kada iti surat na, kadagiti taga Pilipos, anya ti kunana, baliwan nanto daytoy narasi abagi tayo, agbalinto akas kenkwana kunana, di glorified body, kas daytoy ti pagbalinan, isa ti imbagana. Kada tayo mat ado ti kayat tayo nga pagbaliwan, datay atat tao, nasirid tayo launay, ado ti kayat tayo nga baliwan iti biyag tayo. Dagiti padak nga logpak ti agungda apan da pa nayunan po natangos ton. Ne kita aga-abay da nga agkakabsat no agreunion da kaslahan da nga kabsat ata logpak da amin iso na lathaan. Dagiti mayat nga pumudaw alun-on da nga alun-on tiglo tatayon. Nyanagan sabunda aglalaok nga pagpapudaw. Kita di kakabsat na nagngingisit ora iso namet sabsabali ti pudaw. Ado dagiti mayat nga baliwan tayo kaya tayo ti agbaliw. Dagiti padpadak nga plat ti barokong na nga babae adan sapay magatang nga kaslala dakkel nga awam nagyan kasay sa dayjay. Basta ado ti kayat tayo nga baliwan nya. Kayat tayo nga agbaliw tilubong tayo no dadumah nga makapudpud no nga rod ni Apo Dios. Datay nga brown, datay mo lang Pilipinon sa ti mahilig nga agpapudaw. Chinese na pudaw damutan, dagiti puraw, datayo agpapudaw tayo. Isuda agpangisit damet. No kastoy nga samiran dagiti purawon ala agtaning dan mapandag agbilbilag nga agmalmalum iji kainitan tang umisit dala tuladen da datoy kodil tayo. Tamayat ka no ti morena. Datayo no morena kunayon nangisit kunayo meten kaslapay ke dakes ti nagboya ka ti komersyal kaslapay ke dakes ti nangisiten. Di da maammo nga iso ti apalanda. Datayo maambisyosa
Adda mangipakas jeti matana kas agbalin nga incheck. Adda mangipakas jeti agong natap na agbalin nga Amerikano koloram tabuok mo ta. Ay ya kamo ti kayat mga pagbalin bulalayaw. Nga ti kayat tay nga agbaliw. Ngam day ti panagbalbaliw nga ibagbagana ni Apo Jesus. Nagbaliw ti langana. Nagranyag iti kastaunay. Haantay mat nga mabalin nga agbalin akas jay. At datay paila dito'y daga. Nga mabalin tayo, nga balbaliwan dito'y biyag tayo, nga ito'y paila, mari na tayon tiranyag ti lubong. Ti karo na kanya tayo, no agbaliw ti estado ti panagbiag tayo. Agbaliw mo di katatao tayo. Kas pangarigan ko ma, ingkarigatam ti nagabroad. Ngimmatumot adi jay estado ti financial ti panagbiag. Kinasaya at ano jay katataom isulat ta ti karo na sumurot mo di jay katatao. Nakaadal ko ma. Nay mayat mo ta nakaadal. Addan trabaho. Ngam apay nga sumurot di jay katatao nga agbalin mo nga ngumato. At the position na, anyaman, iti man politika, iti gimong, wano trabaho. At the position na, ni, sumurot di jay katatao, nga haan nga mabalin ko ma. Agbali di estado ti panagbiag ni sumursurot mo jay katatao, agraman timid nguma nga to. Nadaduma ka sumurot nga ngumato di timid ti tao, ay nagalas. Kunana ti maysa nga di payos man, niya ti imbaga na, the poorest people in this world, kunana, nya, ti kapapanglawan nga tao dito'y lobong, tila adda kadakwada, ket kwarta. What they have is only money, kunana. No kwarta laeng ti adda ti biag tayo, sikat ti kapapanglawan, kunana, apaya, anya dagiti mang pagbalin nga ba ng ti tao, anya dagiti mang pagbalin nga naragsak ti tao, those things that money cannot buy. Dagiti banbanag nga haan nga magatang ti kwarta. Dagiti ti mang pagbalin kada tayo nga naranyag ti biag tayo, ken naragsak. Anya dagitoy. Basic relationship. No mayat ti relasyon nyo nga sa nga pamilya, haan nga masubadan ti kwarta, haan nga magatang dayta. Ti karo na nga rod ka, it is good to possess money. Kunana dayjay. The danger is, if money possesses you, kunana daytan. Mayat no addaig ganam nga kwarta, ngam no nagbalin ka nga adipon ti kwarta sa nikwa, dayta ti dakes. Haan na nga, ti kwartahaan na nga maingato ti quality ti biag tayo. No daduma, it destroys the quality of our life. Hala ko ma, ang kita agkakabsat. Sa nga pamilya, sa ama, anak, ina, agkakabsat, agririri ka pula ang ti kwarta. Anyang rod sir-sirbina da kita. Number 1 to pala ang ti relationship. Ijigimong tayo. Iji pa sisa tayo. Gaputan nagamrod ka ti kwarta sa nikwa, ala, kalaban mo, laod daya, abagatan amyanan nga kaarubam, awampay uri mang kakwartam amin nga kwarta, anya ti ragsak mo nga rod. Sa bagay, at dalagiti agko na nga no, da kwartada ka iso ragsak da, oh no. Sa nikwa, ala no, daduma ka, nangatula unay ti value ti sa nikwa, kada kwarta kanya tayo, to the point nga, ag-business ka kuma. Gapoto si kati at the business na, tilakit kita ki-income. Ure against the law, Allah, overpricing mo, di kastamon, di mo panunutin, di nga ti panag-business ka, apostolate mo nga tumulong ka, dagiti tattao, tila pampanunutem, sika. Iso dagitoy kunatayo nga, haan nga naragsak nga tattao, kwarta, ti panagkit-kita dati lubong. Iso nga uray no kas ano ti panangikarigatam nga agbaling nga naragsak no dagiti ti pangted ti ragsaking ka kamali. Material things. Nasaya at ano at dalugan mo, baro, wow, branyo. Nasaya at ngamhaan na nga manayunan ti quality ti biag ken ragsak mo.
Temporary la day ta aragsak. Yes, adda. But in the end, haan to pay laeng. Anya dagiti, anya ti masapol nga alwadan tayo, o muna, relationship. Nya, create a good relationship to your family, to your neighbors, to your workmates. Kadagiti katrabahuan tayo. Awan ti good relationships tayo, Allah, haan na matapalan ti kwarta day jay. Maikadwa health, di salon at tayo. Alwadan tayo ti salon at tayo. Isakit tayo, aji bagi tayo. No, daduman ka, adamo adagiti kakabsat, ala, work. Trabaho. Ado pa dagiti daduma ka kayat da, padakkelan da di kwarta da di bangko, padakkelan da di balay da, papintasan da amin. Trabaho da nga trabaho, awan gundaway da nga ag-exercise, kasi sayang. Haan ahang ka nga agpangsyon nga nasaya at no hamong ikan mo ti relaxation ti bagim, hamot akan ayun nga agre-relax. Masapol ang responsible tayo, maiya trabaho tayo. Kitaan nyo da kita. Ala, adag double job. Ada trabaho na, ag business, ado pa ilada kita racket na, pampanunutan na, income, wow, di makkel di kwarta na, intonokwan, immadok kanin na, kitaan nyo. So di kong kunak, mayat ti mangan, ngam alwadam, iso da ito'y, no imot ka, kita nagpalityon ka kumamay ka, kinnan mo amin. Anya papanan na, ay kumata, agpiwis ka Iso nga ti maysa nga sekreto na agpalityon ka, ayabam dagiti mamarites nga managisupot, basitlak ka ng bayam te iso da maatake. Ti karon na nga rod ka, gapot at da kwarta mon, immadok ka nam, ngimato jibalyo ti ka nam, ay hangka nga ag-exercise, intunokwan, na atake kan, papanam ko nam to ka, inag-ag-exercise, agking-king kanton. Naladaw ton, ta idi ka risguam nga agsapol, agtrabaho, rumakit, dobli-dobli nga trabaho, idi ka pigpigsaam ka, ti ammom maingato na di value ti biyag mo, anya pa nga rod serbina. Uray ka, no kwartam amin nga kwarta, no balbalunam daytay, inya daytay, pag tumaran yun nga, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, morning, lunch, dinner. Dayjay mo tibalbalunam, anya ganas mo nga makakita, ta kwartam kada ka na, no mo nga iwanan, ta apaya, imot ka nga rod. Hamo mo nga iburay. So ti ko nakaiburay mo, ta iraman mo dagiti ko kumarim nga managisupot ta mag-high blood hamot ang dagiti puntos na kahit na nga sauen, isakit mo tabagim. Awan serbi ta kwartam, no, puros mas sakit. Puros mat maintenance, ay kakunada nga rod ko, ngumato di kwartam, ngimato mat ti gastom ti maintenance, iso mat lang nga iso. Naragsak ka nga rod, haan. Ma-enjoy mo nga rod, haan, apaya, sinobraam, iso nga anadan, kunana day jay. Day ti ibagbaga na nga pa nagbalbaliw kakabsat. No, dagitoy sanikwa, kwarta, gamit, no, dagitoy kat, iyadayo na tayo, ngamin ti pa nagbalbaliw ko towards Jesus nga rod. Mapankin ni Apo Jesus, ngam no, dagitoy ti mangigawid king ka nga umadayo, ikatem. Iso nga rod nga ti kunak, no, day tabalay mo't pagtangtangsit mo, waraem. Baka haang ka nga naragsak, hangga mapandilangit, no day ta pampanunutem, no day ta kwartam, ti berbero ay kitaem, day ta sweldom ti pagtangtangsi mo, education mo, ibabawim. Baka hamo nga italtalmag mo dagiti tattaunan. No day ta kwartam ti ko namon nga dakkelan, kayso ti pagkarit mon, igastom, ited mo, apaya, nga minnohaan nga maisurot ken ni Apo Jesus dayta aramid. Gaputisan sa ni ko, Allah, big mistake dayta. Kakaasi ka nga agbibiyag. Kakaasi ka nga mangpilpilit nga agbaling nga naragsak. These are just temporaries. Temporary dagitoy hanga dagiti ti pudpud no nga ragsak. Ulitin tayo ti quality ti biyag tayo ka good relationship, good health. Compose nga katatauhan nga insecure.
Haan nga umapapal, haan nga makilablaban iti lubong. Isakit na ka, agramang kaarubam Gari na kayat na kamula nga kaaruba nuhaan. Nuhaanan akay, Diyos ko umalis kan balbalyam ti agbiag. Kano daduma, dagito iti mangguyod kanya tayo. Ado dagiti kakabsat, lakitaan nyo, us-usto da itoy. Ado dagiti si bibiyag, nga ti priority da, dagita sa nikwa. Turay, panakaiday-dayaw, kwarta. Uray no, aramiden da amin nga kabailan da, kita jerupa da ka di are walking dead. Si bibiyag ngam jerupa da kasla natay. Iso nga ti sermon day di Apomundo Abaya, nga lulong ko nga obispo, anya ti kunana, no anya ti rupam, no si bibiyag ka, ison tumat ti rupam no, matay ka. Iso nga no tarupam kami rogrog, gaputi sansan ni kwa kadaapa kada sakit tinakam, kakaasin to di po nirarya nga mangrip-repair nga mangpaisem king ka, madinto pay laeng. Iso nga tatapay laengan, agbiag ka nga naragsaken. Uray milat kay nga milat na rupa yo, uray ka no, itapal yo amin nga itapal yo tarupa yo, no sa bali di priority, sansanikwa hamu ti agayat hangga sumursurot ken Kristo, awan, nairot nga rupa. Nairot nga panagbiag. Kas ano nga rod, iso nga, ni Apo Isus nagranyag tibi langana. Mabalin mga agranyag ti langan tayo. Mabalin mga ikarkarigatan tayo nga naranyag di panagbiag tayo. Amuyo daytay rosaryo nga daytay ko na tayo, daytay luminos, daytay agandap, dayjay, no na-expose ti silaw, santo ipan mo ginasip ngat, agandap. Ngam no kanayon nga da ginasip ngat, haan mo laeng nga, maibos di pigsana, di silaw na. Kas di magkanya tayo, no na-expose ka kin ni Apo Isos, no kanayon masurutin ni Apo Isos, itid mo ti ayat nga imbilin na tong palem di kayat na mamakawan, itid mo ta ayat, agserbi ka si pupod no, kanayon ka nga umadaw king kwa na agranyag. May isa nga secret up no makasave kayo ti pag make up yo ta naggina gasolinan. Dumaket ka kini Apo Isos. Uray hanggang make up na ranyag. Ado ti kakas nga kakabsat tayo. Ado kada kayo lakas toy. Nga daytay uray no handag make up natural naranyag jero pa apaya makitam di kaonggan ka nadalos naranyag ngam no napno ti gurgura sakit tinakam kinaagom kinatangsit panangiroro manay uray katapal ka atapal uray ka gatangam amin nga pagtapal ti rupa hanto pay laeng kakaasin to di po nirarya nga mangpaisem king kano pumusay ka. Anyang rutik harit na kakabsat, nday toy, agbiag na nalawag, value, ni relationship, hantay nga waraan, dahil iti may nga galad tayo nga Pilipino, nga narigat ko mga ikaten, ngam tidakas na ka, pag-aapaan na tayo ti sanikwa, pag-aapaan na tayo ti kwarta, pag-aapaan na tayo, agraman politika ay, nagalas nga kitkitaan, Diyos ko. Pag-aapahaan na kayo, at nagipulong kanyak, apaya apo, in unfriend nak, di may sa apaya, sa bali gamin suporta, kabaan mo na tan nakalata nga friend din. Nagaduka nga problema yung lubungan, nagsimple, anya dayjay, agbiag anadalos, sumurot kini Apo Isos, kitaan nyo agranyag. Dalosam tapusom, ikamayat mo kini Apo Isus agranyag ta biyag mo, agranyag ta itsuram, nalagan nga itsura. Ngam tay kunakon, agbaling ka nga napanglaw, gapot ikaado ti kwartam. Agbaling ka nga napanglaw, gapot ikaado ti sanikwam. Agbaling ka nga napanglaw, gapot kinaagom mo ti torturay, posposisyon. Haang kanto pulos na ragsak. Hamon tumapadasan na pulos ti agragsak. Iso nga tatapay laang kakabsat, praktisan tayo. Mabalin tayo praktisan, ti agbalin nga naragsak, agranyag. Ngam no awan ni Apo Isos, no nagaddayo tayo, kaanong tungarod nga agranyag. Kaano tayo itong agragsak. Tingamin kamalitay no daduma ka, ti ammo tayo nga ragsak, kadagi tayo temporary.
kuna ni San Pablo, kadagiti taga Pilipos, paranyagan na kayon to. No daddo magamin kuna na kiin impang pangruna tayo, dagitay pagseman ti bagi, nga maikontramot iti pagayatan ni Apo Diyos. Alapadasan ti agranyag. Nagmayat ko man agawid tay madamdama ko, wow, shining in the dark taro pa mon. Ya? Daytay agawid ka ko maka, wow, makaay-ayo akitaan. Ngam no daytay bigat pay laeng kamasabat mo makabwisitan. kurang ni Apo Jesus. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios. Nagtao diti Ama ti sakbay iti amin na tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios. Naiyanak saan a naparswa. Dios sa kasmatlaeng ti Ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Santa. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamat na ilansa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inte umararaw iti Dios, aggagar tayo asumurot iti dalan na, nga agturong ti lugar ti kapya ken ayat. Iti tunggal panggep ko na tayo, Apo iturong na kami iti ayat mo. Apo iturong na kami iti ayat mo. Tapnoy kanatay ti Dios iti pigsa ken panaranay ti tiempo ti panagkapoy ti pamati tayo ken iti tiempo agamden tayo ti sumuko kadagiti masarakan tayo panubok ti biag. Kumararag tayo iti Apo. Apo iturong na kami iti ayat mo. Tapno kas ken Abraham nga ama tayo iti pamati, masagrap tayo met ti pamati ken sirib, anagbalin nga igam na, ditunggal parikot anasarakan na. Kumararag tayo iti Apo. Apo iturong na kami iti ayat mo. Tapno agbunga ti sakripisyo dagiti amin a tao iti sangalubungan, anaisina ti pamilyada, gapu tinadumaduma pakaseknan ti biag, ket may kanda tinamnama, ngay ti maysa nga aldaw, makitipon danto metlaeng kadagiti ay ayatenda. Kumararag tayo iti Apo. Tapno agtrabaho si papasnek, dagiti naikan ti anong, amang itandudo, kaday ti wagas ti kapya, iti sangalubungan, kas may tutup ti plano ti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Apo iturong na kami iti ayat mo. Tapno irano ti tunggal maysa kada tayo, ti sagot ken talugading na, kadagiti awanan gasat, nang runa dagiti agsagsagabay ti sakit ti bagi, ken panunot. Kumararag tayo iti Apo. Apo iturong na kami iti ayat mo. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Hintay mo iti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo iturong na kami iti ayat mo. Ama ituloy mo timang ted ti inspirasyon kada kami atat taom. Tapno agbalin kami apagadalan ken pagtuladan dagiti saan amang bigbig ti pannakabalin ti ayat mo. Iti kasta maipaduyak-yak ti dayag mo ditoy lobong. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Sikat ng tibiyag
mararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kuma dagiti adaton kadagiti imam, et may paaya pakaidedayawan ken pakigloryaan tinagan na. Ken kasta meta pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na, dawaten mi Apo taday ti asakripisyo, dalusan na kamkuma kadagiti basbasol mi, ket pasantuen na kami, tapno mapudnuan minto arambakan ti ipapatay ken panagungar ni Kristo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet Itag-ayo dagita puspusoyo. at dadanas sa takay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbe. Podno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ket agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo kalpasan ti panangipakdaar na kadagiti disipulos na iti daydi panagtutuok na. Kinayat na nga impaniknek ababaen metlaeng ti panagtutuok na. Maragpat na ti gloria ti panagungar na. Ket pinasaksyan na daytoy babaen ti linteg nga inladawan ni Moises ken babaen dagiti propeta nga inladawan ni Elias. Anan sata makidanggay kami kadagiti bertudes ti langit ket sangsang kamaysa kami amang itantanok ken ka ditoy daga ket kantaan mi ti dayag mo ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin. Ilangit kandagan apnoda iti pakay daydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay itinagang ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan. Hosana iti kangatwan. Hosana, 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 Hosana iti Podno ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ti Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kahit makiranod kam to kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, amangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami.
Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero de Dios, habang punas basbasul ilong ako mga sigaw. Cordero de Dios, habang punas basbasul ilong Cordero de Dios, habang punas basbasul ilong item kadabang di kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ngam ti may sala nga saom, mapaimbag tontoy kararwa.
maaramid ti second collection para iti project tayo. Ti Diyos ti mangsubad kadagiti tulong tayo, Apo. Kumararag tayo. Iroknoy mi kan kaapo, ti di mayas ba nga panagyaman mi, gapot ni panakiranod mi kadagiti nagloriaan, a misteryo ti Eucharistia, ta idinto tadda kampay laeng ditoy daga, impaimon a maikari kami kadagiti banbanag a nailangitan, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sumurot kaniya